I ngā tau ki muri i puta ētahi kōrero mana i te whenua, mana i te moana anō hoki, kāre au mōhio he aha te tikanga o ērā kōrero, hoi anō, anei tātou Something for the People e wānanga ana i tērā kōrero. Anei mātou ko Hinerewa, ko Kereama, ā, e wānanga nei i tēnei take o tātou, te pire takutai moana, Āe, ana, hou. kia hoki ngā whakaaro ki te tau 2004 i kōrerohia rā e Te Ururoa, Ā, ko te hikuroa tēnei o tērā pire. Āe, Ā, āe. kei te, ā, tātāhia tonutia e tēnei kāwanatanga hou. Kua pae anō ki uta. Kua pae Actually, anō. mōhio koe nō hea tēnei, tēnei pire? Nā te pāpā o tō hoa, Judge Ken Hingston me Ngāti Apa, ko ia te Āe, tiati, āe. ā, i puta, ā, I mōhio koe me pēhea taku mōhio? I te mea i te taraiwa ahau i a rāua me Koro Trev ki tētahi hui ka kī, e, e, nāku tērā mea mai. I said, oh, nē matua. Te, te hua o te taraiwa nē, ka rongo. Oh, yeah, yeah, those bloody, nāku i mai. Hoi anō. Um, hoi anō, um, kei roto i te whare tētahi mahuri taniwha nō te ao ture uh, ki te āta wānanga i tēnei take o Me te ao tātou. kapa haka. Āe, āe, me te ao kapa haka, me te ao manu kōrero anō hoki. Ā, hoi anō, ā, e te tuakana, Jack, nau mai ki tā tātou pae kōrero. Tēnā koutou, e mihi ana. Haki! Oh, he pai tērā. Mehemea e haurangi ana au. Ā, nō Ngāti... Hauiti. Hauiti. Engari he whanaunga hoki ki a Tama Pōtaka. Ae, ae, ko ia taku tuakana. Oh, True, true. Mr Pōtaka, ae. Oh, true. Tēnā tāu i Pōtaka tērā orite pito. tērā. Ae, ae, Ae. ae. Yeah, a, tā māua nei a tūpuna koroua. Kia ora. He tuakana teina? Ae. Takiwā Wow. o Ōtaihape, Rātā. Koia, ah, Rātā. Ohinga. Koira Ae. taku ingoa waenga, Oh, Jack kia ora. Rātā Pōtaka. Ae. Um, Āe, nō reira, kua tae mai te tangata e mōhio ana ki tēnei ture, Āe. me ōna pānga ki te iwi Māori, Āe. ā, ko koe tētahi e āwhina ana ki te kōkiri i te whana tukutahi. He aha te, he aha te take he kino tēnei pire ki te iwi Māori? Āe, simple question. O tuatahi pea, he aha tēnei pire? Ko te hunga kūare karepe i te paku mōhio he aha tēnei pire. Pai, um, Me kōrero whakapapa pea tātou. Āe. Ka tīmata atu a Nāhinara, ana ka moe tahi a Te Pāti Māori ki a Nahinara. I taua moenga, ā, ka puta rā tētahi kirimana i waenga i a rāua, i roto tonu i taua kirimana, he mea hei panoni katoa i te āhua o te Foreshore and Seabed Act, nāwai ka puta mai ko tēnei, ko. Tērā panonihanga kia āhei Kia whai mana ngā ngā iwi. kōti Ā, nē, kia, kia, kei reira tētahi huarahi e, e whai wāhi tonu ngā iwi ki te tohe i ō rātou mana ki te moana, nē. Āe, tika rawa atu. And, and tēnei whakahounga o te Pire Takutai Kei te Moana turaki i e tērā ngana ana āheitanga. ki ngā mukua tērā āheinga. Āe, tata noa kia mukua, kia, kia poroa katoatia. Ka eke ētahi ki te rārangi whakamutunga. I piki rātou, i hūpeke atu i ngā taiapa katoa ka tae ki te rārangi whakamutunga, ko ia, kua mana tā rātou nei noho. I tēnei wā, e mea ana te kāwanatanga, me whakateitei ake ngā taiapa, you know, kia neke atu i tētahi tikitikitanga e kore pea Hamish Kerr e kake, ā, ka mutu, Me tawhiti ake te rārangi whakamutunga ināianei i a tātou e oma tonu ana i tēnei reihi. Āe, āe, āe. E kī ana rātou, Ē, kua mutu, tātou, kua mutu, ka kī rātou, Kau, kau, kau! 500 mita anō! Ana. Hoi anō, nā wai ēnei panonitanga i kōkiri? Oh, e, kei roto tonu ēnei panonitanga i te Coalition Agreement, Āe. um, e, e kī nei, engari ko Paul Goldsmith, ko ia te māngai matua o tēnei pire, Ā, kei a ia te, te mana whakahaere mō ngā panonitanga o tēnei pire i tēnei wā. Ā, ana, he mea, ā, e āhua, ā, tūmeke ana i runga noa i te mōhio, kia hoki atu tātou ki te tau 2011, i te kāwanatanga o Hone Kī, Ko rātou ngā mea i whakaae kia panoni i tēnei ture. Ana, kua 14 tau kua hipa, kua huri katoa, kua pari te tai. He aha te whāinga o Paul, Paul Goldsmith ināianei? Ā, ahau nei ka tiro ki ēnei tūāhuatanga. Ko te whāinga o te pire i aua tau i te tau 2011, i te orokōhanga mai o tēnei pire, he ngana kia noho taurite ai ngā āhuatanga o te ao Māori, me ngā āhuatanga pakihi kamupene nei kia pai tonu ki te whakamahi i te moana e whai, e whai rawa, e whai hua ai tātou. Hoi anō, he pātai anō tāku, e mea ana koe ko te whāinga kia aukatihia te ture, ka taea rānei tērā? Oh, he pai, he maha ngā pātai. Āe, āe, āe. I tēnei wā, kātahi anō te pire ka eke ki tana pānuitanga tuarua. Āe. Ana, ko te ara me whāia e tētahi pire e eke ai ki te taumata e kīia ana he ture, Āe. ā, me toru ngā pānuitanga Āe. i roto i te Whare Pāremata. Engari i te tīmatanga, ka, ka tīmata ake ki te Select Committee. Āe. Ka wānangahia ngā take mehemea me takahi i tērā ara, ana, kua, kua mahi, ā, mahia kētia e te kāwanatanga o te wā. Kua tae ki te pānuitanga tuarua, ināianei, ka hoki atu te, ā, te whare ki te āta arotake i ngā kupu o, ngā kupu hou o tēnei pire. Ka tae atu ki te pānuitanga tuatoru, ki te whakaae te whare, ka haere ki te Royal Assent, ka whakamanahia, kātahi ka eke hei ture. Ā, kei reira tātou i tēnei wā. Kei reira tātou. Nō reira, kāore e kore ka whakamanahia te pire nei. Kāore e kore. He, he torutoru ngā, ngā, ā, Ngā āputa. rautaki. Āe. I te mea kei te āhua o te pōti i te rā, nē? Anā, Ana, kia mehemea kei pōti te te tautoko a nuinga, Act, yeah. ā, Aotearoa Tuatahi, Nāhinara, Ka mana. kāore e kore ko Reipa hoki pea. Ka pai. Āe, tika. Ā, me te mea hoki, Ā tātou te iwi Māori, kei te noho tātou ki, o, ki roto i ngā pūnaha o te Māori electorate, nē? Mm. You know, ko te tikanga ka kotahi atu tātou ki ō tātou ake minita o ia rohe, o ia takiwa, mema, mātou i te Waiariki nei, ka haere ki Rāwiri Waititi. Engari, ahau ka whakaaro ake mō te rautaki pai ake, kaua e haere ki ngā mea Māori, i te mea kei te noho rātou ki te Haere ki taha... ō local MPs. Haere ki ō local MP, hai, Todd haere ki a McClay. Todd McClay mā ki, ki Rotorua nei, kia patipati atu ki a ia, Me te ngana kia panoni i ana whakaaro, i te mea ko ia tētahi ka. Ka kī, ka pēnei a Todd McClay. Ka mutu, Kei, ai. kei tēhea rārangi koe? Māori. Haere atu. Ai. Well, koinā taku pātai. I ko, kua kōrero a Te Ururoa mō te hoa haere, me kaha kē tā tātou patipati ki ngā mema pāremata kei ngā uh, tūranga whānui. Ana, kei te whakapono rānei tātou ka huri ō rātou whakaaro ki te tautoko? I tēnei wā, ā, he āhua āwanga nui tēnei, engari ki taku nei whakapae kao, ka kore pea e, e, e panoni. Ā, mā te aha i te ngana, koira te kōwhiringa anake kei a mātou i tēnei wā. Kotahi noa iho te huarahi e panoni ai tēnei ture, me whai wāhi te Pāti Māori ki te kāwanatanga. Really? Nē? Because e taea ana te panoni hei tētahi atu kāwanatanga e tū mai ana i roto i ngā um, whakawhitiwhitinga kōrero, ngā negotiations i ērā marama e, e toru, e rua pea i te tīmatanga o te kāwanatanga, hei reira ka panoni Kaua ai. ko te Pāti Māori anake, ko ngā pāti whakahē Erangi, ko i te tērā Pāti pere. Māori noa iho te mea. Well, kāre hoki te Pāti Kākāriki i te whakaae ki tēnei pire, Ai, he nē? tika tērā. Um, tae atu rā, pēhea Reipa? He, Ai. he pērā hoki a Reipa. Ai, ai, ai. Te, te katoa o te taha mauī o te whare, Kāore kāre te rātou e whakaae. whakaae. So, koirā noa iho te huarahi ki a Ai, tātou. tika, tika. Koinei anake te rautaki e turakina ai ēnei pire me te pire RSB, nē, e kōrerohia ana i tēnei wā. Ahakoa e 98 ōrau te hunga i whai wāhi atu ki te referendum tino kore nei tautoko, kei te kōkirihia tonutia tēnei e te kāwanatanga. He māharahara ōu ki tērā? I tēnei wā, i roto tonu i ngā tini kaupapa kua tū i roto i ngā rangi tata nei, i tērā atu wiki ka ahakoa i te puta mai ngā whakatau a ngā ngā kāwanatanga ā-rohe nei, ngā kaunihera, i puta mai tētahi ripoata i te Select Committee o te RSB e mea ana ka kōkiri tonu rātou ka haere ki te pānuitanga tuarua, ki te kore e panoni ngā whakaaro a te taha matau o te whare, ka pērā hoki tana ara i te whai a te Mecca i i roto i ngā marama tata ka Essentially, tū ko mai te nei. whai a te RSB he whakangāwari i te red tape, nē? Āe. I, i, i te, Ana. i ngā ture Whakakore. e He turaki i whakahaumaru ngā ana i, taupa. ngā, i te mana o ngā iwi. Āe. Ka pai. Ia, āe, tika. Ko te whāinga matua a te kāwanatanga, he whai rawa ake. Koira tāku e tiro nei. Mō ngā ture katoa o te wā, ko te aronga matua he whakanui Industry. ake i te te ōhanga. puna pūtea, ia, i te ōhanga ā, o te iwi whānui i Aotearoa. Ko te Regulatory Standards Bill, he ara nō tēnā kia māmā ake mō te taha matau Āe. kia nui ake te, te Hei, pūtea. hei wero noa iho i a tātou, he mate nui tērā, te Ai. whakatipu i te ōhanga o Aotearoa? Ai, i te mea ko te, ā, ko te tere o te whakatupu o te ōhanga o Aotearoa, kei te turaki, kei te tūkinotia te taiao. Nō reira, Me ngā mana iwi. um, Regulatory Standards Bill, um, ka pāhi tērā, ka pai, karekau he red tape, um, nuclear energy, ki roto i tō rohe, māmā noa iho, let's go. Ngā mea katoa. Hono, um, kei te mahi koe ki te tari uh, o Whaea Annette Sykes, Annette Sykes, nē? Ai. Ana, kua puta i a ia te karanga, i te rangi tonu nei, i nanahi tonu rā, kia takatū te iwi ki te hīkoi. He aha ngā pitopito kōrero mō tērā kaupapa? Ko te... Anō! He hīkoi anō. Koi, koira... Koia kei a tātou, ā, nē, mō te iwi, ko te iwi Māori mō te hīkoi. He momo, he momo uh, last resort, he, he kāinga whakamutunga tērā Ai. ā, mā tātou. Engari, me pēhea e kore ai te whakapuakina atu ngā kare ā-roto o te wā, ā, me ngā raruraru e ngaukino nei i roto i tēnā i tēnā o tātou. Gee, kāore au i te pīrangi kia kī, ko wai o, o ngā moni, nē, e pātai ana au, ko wai ngā iwi kei te kōkiri um, i ēnei take hei painga mā tātou, nē? Anei tātou e kōrero, ka me kaua, me kaua, me kaua, erangi ko wai ngā iwi kei te kī, kao, kāti, anei e pūtea tautoko hei āwhina i te Māori, uh, hei āwhina i a koutou kia aukati i ēnei pire. Ko wai ngā iwi? Ā, he maha noa atu. Oh, nē. I roto i a mātou o te tari o Annette Sykes and Co, ā, ko tā mātou kiritaki ko Te Whakatōhea. Oh, ai. I roto i ngā take Mecca, ā, ko rātou tētahi o te tokoiti kua eke ki tētahi taumata, kua riro i a rātou tēnei mea te customary title Ai. i roto i ngā take o te takutai moana. Ai. He toa nui whakaharahara tērā mō Ai. te iwi, i te mea kua neke atu i te 10 tau rātou e tohe ana Ai. kia kaua e raupatungia tā rātou nei takutai moana. See, ki au, ki au, he, he, he pai tērā, um, Well, ka ērā noho- kōrero, i te mea kei, ināianei kei te mōhio hau, ai, tika actually, Engari ka- Whakatōhea e mea ana koe. Ka mau tonu Ei. tērā mana i raro i tēnei ture? Koira te awanga nui o te wā. Koira tētahi mea uh, ahau ka mea atu nei i te reo Pākehā nei, it's the most unconstitutional uh, piece of legislation we have i te mea nei, ā, ko te aronga e āhei ana tēnei pire hou ki te hoki whakamuri. Āe. Tāku e kōrero nei, retrospective. Āe, āe. Ki Mō- te tau 2014. Ana, ka Koia. unuhia tērā mana. Ahakoa i, i reihi rātou i te reihi i whakaritea e te kāwanatanga. I, i peke rātou i ngā taiapa, i Āe. āta whakaritea, e taea ana rātou te kī ake, actually, Kua huri ō mātou whakaaro. Ehara Hoki i a mai. koutou tērā Āe. Anei, anei, te mana. kia māmā ake taku whakamāramahia ngā āhuatanga o te wā. Kua neke atu i te 10 tau te iwi Māori e tohe ana ki ēnei tūāhuatanga kia whai rātou i te taitara e kīia nei ko te customary title. Āe. Kua whai rātou i ngā ture katoa a te Pākehā, a te kāwanatanga, kua tae ki te whakamutunga, Hei tā te kāwanatanga ināianei, ka kite rātou, oh heka, kua toa te Whakatōhea mā. Hmm, kāre tātou i rata ki tērā tūāhuatanga. Akene pea, me panoni i te ture ināianei, kia hoki atu rātou ki te reihi anō, kia uaua rawa atu. Nā, e whakaaro ana au ko ngā iwi o Te Aupōuri me ō rātou pāmu i te moana, i Te Tai Tokerau, whakaaro ana au tōku anō iwi i Awarua, Ngāi Tahu, a customary title, erangi he rerekē tērā, he āhua grey area tērā i te mea a ngā moana o mea nō, nō Ngāi Tahu ake. Um, he mea haina tērā. Um, Yeah, yeah, heoi anō, um, you know, ērā iwi, nē, ngā mea kei te moana pū o rātou mana me o rātou pakihi anō hoki. Ai, ai. Uh, nō reira ahua business tēnei anō hoki, wai anō. Kia, kia, um, Kia āta kōrero au mō ngā āhuatanga ka kaha whakaputaina, ngā pōhēhē nui ka kaha whaka, whakaputaina e te kāwanatanga mō ēnei āhuatanga ki te riro te Māori i tēnei customary title, ka aukatingia e rātou ngā Kao. takutai, ka kore rātou e whakaae ki tētahi paku mea i roto i ō rātou nei takiwā, ērā pōhēhē nui ērā, ā, Ko tā te mahi a te customary title, ehara i te mea ka riro i a rātou tērā momo mana, e kao. I roto i te pire o Mecca, ka whakaaetia tonutia kia haere tātou te iwi whānui ki te kaukau, ki te hī ika, aha noa atu, aha noa atu. Ko tā te customary title e tohu nei, Ki te tū tētahi tūāhuatanga i roto i taua takiwā, me kōrero atu aua mea ki a You know rātou. what, G, e, ahau e noho nei, e whakarongo nei ki a koe, tērā pea um, he pai te, tā te ao Māori e tiki i ngā rōia hei, hei kōkiri ngā take ā-ture. Te, te huarahi e, e hinga nei tātou, ko ngā PR campaigns. Mm. Ne? Ngā kāwanatanga mōhio rātou me pēhea te tiki i te PR hei, mm. hei whakahuri, hei ngā, ū, whaka, whakawehi nei ngā iwi. Oh, Kei haere mai ngā Māori ki te aukati ngā mea. He PR tērā, ehara i te mea ture, o he ture, mahi ana rātou Engari tērā. i te mutunga iho, ka mahi te kāwanatanga i tāna i pai ai. Ai, ai. Nō reira, he aha te anga whakamua? Ai. I tēnei wā, ā, me ngana tātou ki te whakaako i tēnā i tēnā o tātou mō ngā take o te wā. Ko tētahi o aku tino amuamu, ā, ahau ka tiro atu ki te Pāti Māori i tēnei wiki tonu, torutoru noa ngā kōrero i puta, i puta mō tēnei take. Kia, kia, ā, kia whakarāpopotohia e au te mana o tēnei tūmomo ture, anei te ture Raupatu, āe, anei, he ture raupatu o tō tātou nei reanga. Kaua o ngā mea o mua, te Land Confiscation Act o ngā tau 1800, e hē, i tēnei tau tonu, koia nei tētahi o ngā ture kino rawa atu mō tā mātou nei takutai, i te mea, e kore pea te 90 paerau o ngā kaikerēme e ngana ana kia whai i tēnei taitara o te customary title, e eke, nāwai rā, ka riro atu aua tūāhuatanga ki te kāwanatanga anake. Ki ō whakaaro nā ngā taukumekume a te Pāti Māori i tēnei wā kua kino kē atu tēnei take? Kua mū, karekau he, karekau he, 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 he reo kei reira hai āta kōrero. Hei whakaohooho i tēnei. Ana. Tērā mea katoa. Hoi anō, brother, e mihi ana ki a koe. Kaua rā um, koe haere tawhiti i te mea kei, kei konā ētahi atu take hei wānanga mā tātou anō hoki. Hoi anō, e te whānau, ngā mihi. Che. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!